Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Иацаҳҵоит ҳадырраҭара, ацикл «Зыԥсадгьыл иаԥсахаз». Иахьа ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит Леон иордени Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡареи занашьоу, аибашьра аветеран Ҭемур Надараиа. Бзиала уаабеит, Ҭемур. Бзиара шәымаз, бзиара шәымаз. Иара убас ҳадырраҭара иалахәуп актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа, 10-тәи, 10-тәи акласс аҵаҩцәа, ашкол хәыҷқәа, иара убас астудентцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа, бзиала шәаабеит шәаргьы. Ҭемыр Хәыхәыт-иԥа Надараиа диит рашәарамза 8, 1970 шықәсазы Очамчыра араион Мықә ақыҭан. Хәажәкырамза 1992 шықәса инаркны Аԥсуа гвардиа аҩныҵҟатәи архәҭақәа рполк хазы игоу арота командаҟаҵаҩс дыҟан, убри аан аԥшыхәра еиҳабысгьы. Арота акоманда ҟаиҵон аибашьра аналагаз. Гагра ахақәиҭтәразы аоперациа акомандаҟаҵаҩцәа дреиуан. Усҟан иоуз ахәра ӷәӷәа иахҟьаны амаиор ичын иманы диасуеит Цандрыԥшь арратә ҵаратә центр аиҳабы ихаҭыԥуаҩс. Амшынтә десант акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩ иаҳасаб ала далахәын Тамшь адесант аӡхыҵра. Цәыббрамза 1993 шықәсазы Аҟәа ахақәиҭтәра аламҭалазы далан Аԥснатәылахьчара аминистр аоперативтә ҟәша аилазаара. Абри амаҵураҿы дшыҟаз ауп аиааира амшқәа дшырԥылаз. Аибашьра ашьҭахь Гал араион еиҿкааз архәҭа акомандаҟаҵаҩс даман. Иара изы аибашьра анеилгаз 1995 шықәсазы ауп. Ианашьоуп Леон иорден, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ҳдырраҭара иацҵо аԥхьатәи азҵаара убыс иаасҵарц сҭахын, Ҭемур, маҷӡак абри ухәыҷреи уарԥысреи, абри аибашьра алагамҭаз, убри аидҳәалара, иаҳҳәап, апатриот ааӡара, ахәыҷра аҟынтәи, уарԥысра аҟынтәи абри аидҳәалара иҟаз, убри ухәыҷра уааӡара аҿын, убри ҳзеиҭоуҳәар сҭахын, маҷк ҳалацәажәар. Ҭабуп, ҭабуп, еилыскааит, аха зегь раԥхьа иргылан исҭахуп ҳажәлар ирыдысныҳәаларц иааиуа аныҳәа ду, 30 шықәса аиааиреи ахьыԥшымреи, ари ҭоурых дууп ҳажәлар рзыҳәан. Ҳажәлар, ҳаԥсадгьыл иазеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара, иҵегь иахьаҳшо, иҵегь ҳаиӷьны ҳҟало. Абри аиааира азыҳәан зхақәырҵаз ҳрыԥсахо, абри аамҭа Анцәа абас ҳгәы наӡаны иаҳҳәо ҳрыԥсахеит ҳәа абри аамҭа Анцәа иаҳзааиҵаат. Егьыс ахәыҷратәы уҳәозар, нас, ахәыҷра асовет мчра анышьақәгылаз хәыҷра сгәалашәо, убырҭ ахәыҷқәа реиԥш саргьы исхызгон ақыҭа аан, аԥсуа қыҭа, Мықә ашкол, Гьаргь Чачба ихьӡ зху ашкол абри салгеит. 1985 шықәса азыҳәан. Зны-зынла ианысгәалашәо, нас уажәы аамҭа анцалак, ҳара убриаҟара агәра ҳгара бзиа ҳаман, иреиӷьу аҳәынҭқарра аҟны ҳауп инхо, иреиӷьу ахәыҷтә ԥсҭазаара ҳауп инхо. Нас хәыҷык ианҳазҳа, ашкол ҳаштәаз, нас рҳәеит, шьҭа акомсомол шәалалароуп, рҳәеит. Акомсомолгьы, пионериа ҳәа изҿыз аҩыза аорганизациақәа ахьааз усҟан ибзиан ҳәа сгәы иҭоуп. Иахьа иахьаам убри аҩыза Аԥсны. Убри аҩыза ак хәыцтәуп, иахьӡуи абри идеологиатә ус аныҟәгара азыҳәаны. Идеологиа хаданы иҟоу абри Владислав ииҳәаз, ихақәиҭу Аԥсны сыԥсҭазаара зегь, Аԥсны ахақәиҭра сыԥсҭазаара иахнысҵеит ҳәа. Убри иреиҳау аидеологиа ыҟаӡам, абри Аԥсны ахақәиҭра, Аԥсны азхаҵара, абри аԥсадгьыл абзиабара, аиҳабы, аиҵы, аиҵбы, уҵас, удин, уламыс, упату ҳәа абри ҳамаз, абри идеологиа аниаҭан, убри аҩыза ыҟазар бзиоуп, ашкол аҟны иахьагьы иҟаҵатәуижьҭеигьы акыр ҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ақырҭцәа ҳаныриааи, ҳа ҳаиҵкьыс амчра, ҳа ҳаиҵкьыс ирацәаз, ҳа ҳаиҵкьыс измаз алшара, абарҭ зегьы-зегь ҳанариааи, иаҳҭахуп иахьа иҟоу аԥсҭазаара аҟынгьы абарҭ ҳреицәамхарц. Акәымзар, ҳшьамхы иҭарсны иқәаҳҵаз ҳара ҳреицәахар, уи даараӡа иаанагоит, иҽеим усуп, ҳаҵахазшәа, убри аибашьра ҳазиааиз ҳаҵахазшәа иалҵуеит. Убри азыҳәан ҳалшо зегьы-зегьы ҟаҳҵароуп, абри абыс иҟамларц, убри зегьы-зегьы зысҳәо, убри ахәыҷра аҟынтә иалаго. Убри ахәыҷра аҟынтә иалагоит, убри рылаҵан ауаҩы. изжәуа мацара азыҳәан ҳәа адунеи дықәымзароуп. Ҭемыр, уара аибашьра ианалага уалгахьан ҳәа сыҟоуп, Донецктәи иреиҳау арратә политикатә ҵараиурҭаҿын, сымҩашьозар. Убратәи атеориа акәхарын шәызхысуаз, нас ус абра ԥышәан, нас ԥышәала, нас иоуз уԥышәа абра иахәама, атеориа иахәама, убри ҳзеиҭоуҳәар сҭахын, насгьы аибашьра аԥхьаӡа ианалагаз, уахьаԥылаз, ишаалаз абри актәи амшқәа рылацәажәар ҳҭахын. Ҭабуп, ҭабуп. Аиеи, нас, аԥсадгьыл абзиабареи аԥсадгьыл ада ԥсҭазаара шыҟам атәы аилкаара, уи ашкол санҭаз сан дагьырҵаҩын, саб, сҭынхацәа, сырҵаҩцәа, абарҭ исдыркит. Аԥсны, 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 Аԥсны луҳәон сан. Абри абзиабара агәыблра, абри ҳаԥсадгьыл убри ҳхьан. Нас иара асовет мчра иааз, уигьы апатриотизм ӷәӷәаны, уаҵәҟьа аидеологиа ӷәӷәаны иқәгылан. Уи арра саналга, нас аҵара сҭалеит, егьи, нас ицәгьан, уи имариаӡамызт уаҵәҟьа аҵара, аҭыԥхықәра ду ацын. Аха ԥыҭҩык убыс ргәы иаанагоит, нас, ауаа, абри дҳақьымзар, дҳақьымуп, зегьы идыруеит ҳақьымратәы ҳәа, аха аҳақьым доуп, ахирург доуп, атерапевт доуп, анестезиолог. Убыс арра иалгогьы, ари арра далгеит, абри зегьы-зегьы идыруеит. Аха уагь иоуп, артиллерист доуп, атанкист доуп, асвиазист доуп, нас арра уалгеит ҳәа иаанагаӡом, зегь удыруеит абџьар. Сара арра салгеит Донецктәи, уи иаҳдырбахьан, уа аинженерцәа ҳавараан абри артҟәацгақәа, аминақәа, егьиқәа хәыҷык акы здыруан, нас сара сысвиазистын. Уи асвиаз убыс аимадара ҳәа ҳазҿу, нас аимадара убыс ирласны анаукагьы ицон, абри иажәуан, аха сара сахьӡеит усҟан, авариациақәа 105-қәа, егьи ҳара иаҳқәаз, егьиқәаз, издырқәоз зегьы аан, аха нас зегь реиҵкьыс иргылан уа иудырҵоз, нас сара аполитикатә аганахьала абарҭ ауаа аибашьра иззеибашьуа реилыркаара, иззеибашьуа абри реилыркааны абри ргәашьҭыхра, иаҳҳәап. Уи аԥсуаа ҳаибашьрааны, ишԥасҳәари, иагьаҭахын, иахьаҭахымызгьы аҟан. Избанзар, хықәгәаԥхарала игылеит ажәлар. Хықәгәаԥхарала игылаз ажәлар сыԥсадгьыл сыхьчоит ҳәа уи сполитикала иеилыркаара, уа еибашьла уца ҳәа аҩыза иаҭахӡамызт. Аха иҟан, изаҳӡарызеи, зегьыҵәҟьа ус имгылаӡеит. Иҟан ауаа, иҟоуп, исгәалашәоит, идыршәозгьы аибашьра. Нас убри дыршәон, аха нас сизбеит аибашьра анцоз, абри аибашьра ианалагаз ауаҩы, ишәаз ауаҩы сҽыԥхьазкыз. Ну, са ианызба, абас дышшәаз, уи уаҟарагьы каамеҭ ицәгьара ҭыԥӡамызт, убри убыс дшәартә еиԥш. Дшәаны ибџьар кажьын дыҩуан данца, ну, иаразнак абри урысшәала уҳәозар, презрение ҳәа. Аха иара убри даҽа ԥшьымз рышьҭахь дызгеит, убри афырхаҵара ҟаиҵеит, ахаан абри ҟаиҵоит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт. Уигьы аӡә иакәын, убысҟан ишәаны ицазгьы, афырхаҵара ҟазҵазгьы аӡә иакәын иџьоушьартә еиԥш, нас ауаа иаразнак аҵәаӷәарахьшьра ԥсҭазаара аҟны. Иаразнак абри абас дубеит ҳәа, иаразнак уи зынӡа дцазар, дыхнымҳәзар, уаҳа нас зынӡа ишиҵәахызар, ҳаԥык дҭалазар, уи иашоуп, аха уахымццакын иаразнак ауаҩы абас аҵәаӷәаихьшьра џьара акы збеит ҳәа иахьынӡалшо. Аԥсуаа рымҳәо, ахаҵа иниашьа ихаҵашьоуп. Иниашьа ихаҵашьоуп ҳәа. Абри иниашьа убыс иақәшәар ауеит. Убри азыҳәан, аха егьыс нас иаҳдырҵоз аан атеориа аҟны иара априказ шааҵатәу, акоманда шааҵатәу, хәыҷык иара анаука, аҳәап, аԥшыхәра уцозар, уҭаҭын ауркыр, шаҟа километр иубо аспичка амца акуазар, шаҟа уаӷа ибар ауеит, уара усҟан ухы цәыругеит ахьӡуп. Убри зегьы-зегьы теориала иҟоуп. Ара изыргои, ауаа ара дганы абри зегьы-зегьы идырҵоит, бџьарс иаауа зегьы-зегьы ҳәа. Иара аибашьра ианаҭахлак абри аарла игәалашәан, иҩныҵҟала дазыхиоуп аибашьроуп, изыҳәаноуп дазыҟарҵо. Акәымзар, уа зегьы-зегь здырҵаз аӡәгьы даҟаӡам, зегь здыруа ар ургеит ҳәа. Алеишәа иоуеит. Алеишәа иоуеит, хәыҷык аилкаара иоуеит, еиликаауеит акоманда ирҭо, априказ ирҭо азыӡырҩышьа. Дақәшәароуп. Арра аниааӡам, ари уа демократиаӡам. Уа ус акәӡам ҳәа, уи иануиҭа, ииашамзаргьы априказ иуиҭаз, хәыҷык угәы иаанагозар, абри иашам ҳәа иануиҭа, априказ нагәӡароуп. Уи усоуп ишыҟоу арра. Избанзар, ари уаҵәҟьа ишәо, изо, уи иашам, ари иашам ҳәа. Сара сашьа данҭахоз убра иҟан априказ, нас ауаҩы ибеит, иахьҭатәаз аҭабиа иҭадыршәуа ианалага, ркомандир иҭаршьуеит иҳәан, априказ риҭеит, шәҭыҵны шәҽышәҵәах ҳәа. Ишцоз, артобстрел шцоз. Артобстрел шцо аҭыҵрагьы азин аҟаӡам. Аха деилашәеит убыс, убыс дақәшәеит, зынӡа аӡәы акорректировка бзианы иахьҭатәаз ианиба абас ишҭаршьуа, ма иҭыҵыр џьара ирыхәозар ҳәа, ианҭыҵ, иашьит урҭгьы. Изхысҳәаауа, шьҭа иаҳәари уара иаауҵаз, иашаӡам иара, узхәыцуазар, нас, ԥсыхәа амамзар уахьҭатәаз иҭаҳауан, уашьуан, аха агылан ацара ҳәа иашаӡамызт, аха иҟаз аситуациагьы ҳанахәаԥш, са снеин, ари уара уиашаӡамкәа ҟауҵеит, сашьа иԥсра уара иухароуп ҳәа ҩыза, нас хәыҷык арратәы здыруан, егьиуан, иззеилымкаауа аӡәы иҳәар ауан, аха ус аӡәгьы Аԥсны ахьӡуи, аӡәы ҩыџьак џьара ҟамлазҭгьы, аԥсуаа абри абас иҟашәҵаз, шәара акомандирцәа шәиашамызт, шәа ишәыхҟьаны ауаа ԥсит, иҭахеит ҳәа абыс аӡәгьы гәыбӷан рырҭо егьиуа ҩыза ыҟаӡамызт. Избанзар, зегьы еилыркаауан, еибашьра еибашьроуп, агхақәа иҟауҵоит, агха ҟаумҵар ауп. Ҳазыгьежьып, нас, аибашьра алагамҭазы, нас, аиҿкаара, еиҿышәкаауаз, аиҿкаара шәызлахәыз аполк, агвардиа, абри аус шымҩаԥыжәгоз, ишԥацоз, избан убас изцәырҵыз азҵаара, нас ара астудентцәоуп, ахәыҷқәа, убри аҭахуп ҳәа изыӡбахеи? Еилкаан, нас, ара ицоз апроцессқәа. Абри, нас, Владислав Арӡынба ихьӡ анырҳәо, уи Владислав ихьӡ иадҳәалоуп, избанзар иара иоуп абри аиҿкаара напы зыркыз, иҟаҵатәуп ҳәа изҳәаз, аха ҳара хәыҷык абри имаҷны ҳҭоурых аан ицәыргам, абри аибашьра ҟалаанӡа, абри Владислав еибашьрада Аԥсны аиҳабыра аԥсуаа неиртә еиԥш иҟаиҵеит. Уи башьрада иҟалеит. Иацәажәама, Гамсахурдиа реицәажәама, ауаа ишьҭыма, шьоукы ицхраама уи, нас убри атәым иаҟа маҷны ҳалацәажәоит. Ара амчра змаз аибашьра ҟалаанӡа ақырҭцәа ракәын. Ирдырырц сҭахуп, нас иҵегь иаҳхашҭуам. Абри Блок Соиуз ҳәа иаан, аерманцәеи, аурысцәеи, аԥсацәеи ҳаидгылеит. Абри ҳара ҳаидымгылазҭгьы, аибашьра ҟалаз аерманцәеи, аурысцәеи, аԥсацәеи, абна апарламент аан иҳазгаӡомызт аԥсуаа ҳхала. 28-ҩы, 24-ҩык ракәӡам. 28 это не 34. 28 аԥсацәа цеит ҳәа аурысцәеи аерманцәеи уара ианудымгыла, Арӡынбагьы даҳзалхӡомызт асовет еиҳабу ҳәа. Сара ус расҳәо, ахаангьы, абри шәгәы иаанагои, избан абри аԥсуаа изҳадгылеи аерманцәа, аурысцәа, абра инхоз агрекцәа, еиҳараҩык, нас уи иҳадымгылазгьы аӡәы ҩыџьа аан, аха еиҳараҩык. Альберт Тополиан, Иури Воронов иоума абра, ахьӡ ирыман аиҿкаарақәа, ахеиҿкаарақәа Кәырунг ҳәа иашьҭан аерманцәа ртәы, Славянский дом ҳәоума, аурысцәа рорганизациа. Усҟан аурысцәа уажә еиԥш акәӡамызт, 90 000-ҩык, 100 000-ҩык рҟынӡа нхон. Аерманцәа 80 000-ҩык рҟынӡа нхон. Абарҭ зегьы-зегь ҳа иҳадгылеит. Изҳадгылеи? Ақырҭцәа рыҵкьыс ҳаԥшӡазма ҳара, ҳаура ҳаҭбаара иаҳа иҟазма ус? Изҳадгылеи, ақырҭцәа изрыдымгылеи, ақырҭцәа ракәын амч. Уаҩы абри ҳа ҳшырымԥхьаӡоз еиԥш, абри асовет мчра зегьы анааз, убарҭ аермангьы, аурысгьы, Агрекгьы аберзен ҳәа аԥсышәала, убригьы уаҩы исдырԥхьаӡаӡомызт. Ҳаиԥшхеит ҳахьатәарымбоз. Убри еилыркааит даргьы, ҳгәыӷра иҭаз, ҳгәы иҳахьуаз акхеит. Акы акәхеит. Убри ҳхы, убри азыҳәаноуп ҳзеидгыла. Аха иахьа аԥсацәа ҳнеин ақырҭцәа рҭыԥ аанкылан, егьи ара иқәынхо амилаҭқәеи аурысцәеи аерманцәеи иҳадгылаз аибашьраан иҳацеибашьыз рларҟәра ҳалагар, даргьы ақырҭцәа ҳреиԥшхоит. Уи даараӡа уахәаԥшыроуп. Убысҟан зны-зынла абри ҳанцәажәо ԥыҭҩык ауп, нас, аилкаара змам, аҵара змам, абырг ҳәа ицәажәо ауп. Ара анҭ аерманцәа зусҭцәа, ари аурыс зусҭцәа, ма дны, ари дызусҭада? Уи зегь раԥхьа ҳақәызхуа усуп. Национализм. Уи зегь раԥхьа ҳақәызхуа усуп. Аԥсуара зҭаху, ижәлар бзиа, зыжәлар бзиа избо, зҵас бзиа избо, здин ҳаҭыр ақәызҵо, збызшәа ҳаҭыр ақәызҵо, иванхо ажәлар, доурысума, деерману, урҭгьы рҵасгьы рыбызшәагьы ҳаҭыр ақәиҵароуп. Ус ҳаҭыр еиқәымҵаӡакәа ҳазцаӡом. Ара ҳара ҳхала. Даргьы еилыркаауеит, абри хаала уанрызныҟәалак, даргьы еилыркаауеит, нас рбызшәа рҿумхар, ҳаҭыр рықәуҵар, Аԥсны ишынхо, аԥсуа бызшәа хәыҷы-хәыҷла ирҵараны ишыҟоу. Аха ҳара урҭ рҟныма, ҳара аԥсуаа ҳхаҭа ҳбызшәа ҳаҭыр аԥсышәала ҳцәажәаӡом. Бзиара шәымаз, сара Лакәтаа Наур, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет актәи акурс астудент. Зҵаарас исымоу убри ауп, нас аибашьратәы ҳазааҭгылозар, раԥхьаӡа аибашьра аауеит ҳәа аншәаҳа шәабаз, ианшәаҳазгьы агәра жәго, шәхаҿы ишԥаажәгеи абри, раԥхьа шәхы шԥамҩаԥыжәгеи? Ҭоуп, иреиҳау аратәҵара саналга, иреиҳау аратәҵара саналга, уи усҟан уа иаан урышьҭуан аокругқәа еиуеиԥшым иаалон, Дальневосточный округ урышьҭыр иаалон, Германиа урышьҭыла, группа войск ҳәа иашьҭан уаҵәҟьа иҟаз. Сара Закавказский военный округ ҳәа сақәшәеит. Уа Қарҭ саннеи, уа аштаб аҟан, уи аштаб аҟны ҳаршон ҳахьрышьҭоу. Убри убысҟан инаркны исҭахын Аԥсны сақәшәарц, аха ара архәҭақәа ааӡамызт, абра иҟаз Бамбора, уи ишиашоу Москватәи уахь иаҵанакуан. Арахьынтәи, арахь уаарышьҭӡомызт. Нас уи са исыӡбозма, сара априказ ахь соуз сцар акәын, Ахалци ҳәа иҟоуп ақалақь, Ҭырқәтәыла аҳәаа аҟны, убра Ҭырқәтәыла аҳәаа аҟны укрепраион ҳәа апограничникцәа рышьҭахь укрепраион гылан. Убра сақәшәеит ар ахысра. Убра аха абри 90 шықәсазы, 90-й год. Абри убысҟан Гамсахурдиа дцон, иахьӡу, зехьынџьара иуаа амчра агара. Амчра агара, Асоветтә Еидгылара макьана имеилаҳаӡацызт, уи шықәсык анаҩсоуп ианеилаҳаз, аха амчра дара абри анеформалцәа, абри анационал лидерцәа ҳәа иаҟаз, усҟан Ҷантуриа ҳәагь даан, Гамсахурдиа ҳәа даан, убырҭ рнапахьы иааргон, ажәлар дара ракәын игылаз. Зегь раԥхьаӡа иргылан дара аурыс афицер Раӷа иакәын. Нас Ӷасдыр раԥхьаӡа аурыс афицер. Нас аҩбатәи аԥсуа ма осетин. Сара сыхәмарны исҳәон, я два в одном ҳәа аурыс афицерк са исыман, аԥсуа сагьаԥсуан. Убри зны неформалцәаки сареи ҳаиҿаҳаит сшаауаз Хашури. Уахык абра апоезд сышҭалоз, акомандировка Баҭымынтәи саауан. Абри аформа сшҩыз аниба, убра урысцәа ргылан, дырҿасит. Дырҿасыз убри азыҳәаноуп, абри сара апровокациа сзиуеит, абри икажьны сцом, сацыҵҟьарц азыҳәан. Ари сацыҵҟьарц азыҳәан дырҿасит, снеин ус сҳәеит, абас аума, уара, шәара ақырҭцәа, сҳәеит, асасцәа шәшырԥыло, аҿаҩа ҳәа шәырҿасуа. Убас аума уаби уани ирдырҵаз ҳәа урысшәала иасҳәеит. Ари даасыхәо, узусҭада уара, иҳәеит, ҳара ҳҵасқәа удыруа, егьиуа, иҳәеит, нас аформа сшәыми, аурыс форма. Сызусҭада, саԥсуоуп, сҳәеит. Абас иҿы раҳан даанхеит. Ихасҵаӡом, иҳәеит. Саԥсуоуп, сҳәеит. Исырба, иҳәеит, усҟан офицертә удостоверение ианын анациональностьгьы. Аа, сҳәан, иааҭызган исырбоит, усҟан леитенант. Ас исырбан, дахәаԥшит, ус иҟоу асҳәап, иҳәан, уажәы сара ҵәыцла иҟоу. Абри сҩызцәа ирасҳәар, иҳәеит, Абзиара агәра игаӡом, иҳәеит. Ауаа ԥыҭҩык ус ргәы иаанагоит, абри 92 шықәса азыҳәан иалагаз еибашьра убриоуп аԥсуааи ақырҭцәеи еимакыс-еиҿакыс анаҟала, 90 шықәсагьы ргәалашәом. 98 шықәсагьы абраҵәҟьа иҟаз ахҭысқәа егьзымдыруа ыҟоуп, зегьы иреиҳаны иреицәаны иҟаз 18 шықәса рзыҳәан аоккупациа аназыруаз Аԥсны, Мазниашвили ир, Мазниев ҳәа генерал, ақырҭуа генерал иҟарҵоз, ара ашьакаҭәара иҟарҵоз, Кьараз ахьынтә иааз убри ами рҿагыларц. Уи, нас, аибашьра анеилга, асовет аибашьра дуӡӡа анеилга, аԥсуа школқәа шәыркы рҳәан, аԥсуа акультуратә геноцид иаҳзыруз, ари зегьы-зегьы абас иугозар, ашәышықәса, 20-тәи ашәышықәса, абри зегьы-зегьы агеноциди аҳанырҵәареи аԥсуа ақырҭцәа рҟынтә шәышықәса. Аибашьрахь икылызгазгьы убри ами? Шәышықәса абри иаҿын ақырҭцәа. Иахьагьы ҳара уҩыза арыцҳарақәа ҳхаҳгахьан аурысцәа рҟынтәи. Ԥыҭҩык ус рҳәарц рҭахуп, аурысцәа ахара рырҭарц рҭахуп, аха аурысцәа ахара срысымҭо убри ауп сара иахьа. Ҳазхарҵеит. Ҳаӷацәа ахьыҟоу мрагылароуп. Амнахь мрагыларантәи иҟоуп. Аха ԥыҭҩык ус рҳәоит, амна аӡәы, иаҳҳәап, бизнесмен даан аусура далагазар, ҳаԥсуа ҳадгьыл ҳамихит, егьи ҳәа абрахь џьара, абрахь идырҟьарц рҭахуп, аха уи абрахь изыкшаӡом. Уи са исҳәаӡом, уи уагьы иаауҭаху ҟаҵо, зегьы-зегь ҟьо, ишо, зегьы-зегь ирыҭо ус ҳәа акәӡам ишысҳәо. Аха ҳара ҳаԥсадгьыл уаҵәы ашәарҭара иҭагылозар, раԥхьатәи иреиҳау ахьыҟоу, ашәарҭара ахьыҟоу мрагылара Қарҭынтәи ауп. Избанзар, ирзеилымкааӡац ринтеллигенциагьы, рҵарауаҩцәагьы. Ҳара ҳхатә ҳәынҭқарра ҳаргылар сҭахуп, ҳатә бызшәа, шәареи ҳареи ҳзеицынхаӡом ушьҭа асҟаҩык ашьа зыбжьазҵаз. Аха дара ироуз, дара аус убыс ируеит, ишԥасҳәари, аиезуитцәа реиԥш абас аус руеит, идырҟьалаз ауаа рацәоуп. Иҟоуп, са исаҳахьеит, исбахьеит аԥсуаа итәаны, уара, нас ирыхьит абри анемеццәагьы аурысцәагьы 400, аибашьрахьала ҳ-400, ушьҭа ҳаргьы абарҭ ҳаицәажәап, ҳаинышәап ҳәа ауаа дырҟьалоит, ари иезуит политикоуп. Избанзар, ҳара ҳҭахӡам ҳаԥсы ҭанаҵы ақырҭцәеи ҳареи ҳаиӷацәаны ҳаанхаларц есымша. Ҳаргьы ҳҭахуп ҳҭышәынтәаларц, аха иарбантә условиа ҳашԥаҭышәынтәало? Дара ишырҭаху ала ҳҭышәынтәалома? Дара ҳазхарымҵозар, уаас ҳрымԥхьаӡозар, ҳҳәынҭқарра рымԥхьаӡозар, анбан Сухум ҳәа иҟаҳҵаз, 16 шықәсанӡа Аҟәа ҳаҭнықалақь Сухум ҳәа урысшәала иахьӡын. Сухум ирҳәеит. Иахьа убриҵәҟьа дара аҿагылоит. Амниҵәҟьа азин, ари уи зыӡбо местная власть ҳәа изышьҭоуп. Убырҭ ирыӡбазгьы иаҿагылоуп. Дарбан, нас, арҭ ҳара ахьӡуи, иабыкәу иахьцаз аԥсуа, шәааи, шәшаҳмеибашьуа ҳнапы ақәаҳҵап, уаҳа еибашьрала шәшымаауа ҳҳәеит, мап рҳәеит. Избанзар, шәара оккупациа шәзааӡоуп рҳәеит. Убри ԥыҭҩык рҳәоит, абри ақырҭцәеи ҳареи ҳнапы аҵаҳҩыр ҳшымеибашьуа уаҳа ҳәа. Ус рымҳәо, нас? Уара, хәыҷык изымдыруазоуп, 1944 аибашьра анеилгаз шықәсык анаҩс Москва ООН ахаҭарнакцәа алархәны иҳадаҳкылаз аиқәшаҳаҭра уахәаԥшыр, убри иануп. Ақырҭцәа иреиуеит: берём на себя обязательства о неприменении вооружённой силы против Абхазии. Уиижьҭеи 2008 шықәса аан, уи аԥхьа 1998 шықәса аан, уи аԥхьа хынтә иҳақәлахьан. Азхаҵарада уаҳа акгьы аӡам. Аха са изысҳәо убри ауп, ԥыҭҩык абас ауаа ирыҵалан еиларгоуп. изызҳауа аҿарӡ иаҟара ззеилымкаауа, АНПО ҳәа изышьҭоу ԥыҭҩык ауп, уи зегьы-зегьы еидыскылаӡом сара АНПО ҳәа изышьҭоу. Аха иҟоуп убҩыза аусура ҟазҵо. Урҭ аԥара ахьынтә ироуа дара ирдыруеит, избанзар аурысцәа ҳаназхарҵа, ианырба бџьарла, мчыла Аԥсны шырзымго, уаҳа, избанзар ара аурысцәа дара еидыслоит, аурысцәа ирызиааиӡом. Убысҟан ирхәыцит политика вовлечения без признания. Абри ааншәыжь, уи Европа ирхәыцит. Убри вовлечение без признания иаанаго урҭ наукала ирыӡбеит. Шаҟа ыҟоу аԥсуаа? 120 000-ҩык. 200 000-ҩык рыгәшәымшәа аҳәара, рыргәыбзыӷра шаҟа аҭаху, ишаҟаҵатәу, шаҟа аԥара ныхтәу. Убри апрограмма иақәыршәаны изаҳҵо иҳамдыруа, иахьа ҳачмазаҩит ҳәа гәакьҳәа Қырҭтәылаҟа имцо, дара ақырҭцәа рыуаажәлар 1000 доллар ҳәа шықәсык ахәышәтәра рзыруеит. Аԥснынтә инеиуа аԥсуа апаспорт змоу 7000 доллар, бжьынтәи еиҳаны аԥара иқәдырӡуеит. Ари арҭ ус баша иҟарҵома? Абри зегь зыҟарҵо убриоуп, ҳқырҭтәыла абра ҳаицынхар, ҳанеицынхалак, ҩыза анцәа иҟаумҵан ҳаԥсы шҭоу, аха анахь 1000 доллар ахь уаҩы иарго. Аха уажәы убыс иҟарҵоит абри, Западный Берлин ҳәа иаан Германиа, нас уахь ФРГ иаҵанакуан. Убри иреиӷьу Германиа акрааҵра зегь убра инаргон. Рекламоума, машьыноума Германиа, избанзар ГДР инхоз рыҩнқәа рҟынтә ирбон убри Западный Берлин, уа астена, аҭӡамц цон, аҭӡамц ихыҵны иҟоз рбон. Избан, авитрина ҟарҵон, авитрина. Аа, ҳа ҳшынхо, шәахәа иалахырхуан, шәа ҳа ҳшынхо. Уажәы ианырҭахымхаз авитрина, сара анемец сҩызцәа сымоуп, Западный Берлин иаара аусурҭа ахьаам, анаркоманиа ахьоу, иреицәоу, ушьҭа ирҭахӡам авитрина ду. Иреицәоу ҭыԥ ҳәа акрааҵра Германиа рҳәеит, Западный Берлин ауп рҳәеит. Избанзар, ушьҭа ирҭахӡам витринас. Амна Анаклиа иҟарҵогьы, амна ацҳақәа дыргыло, апорт ҳәа изҿу, абри зегьы-зегь витринас иҟарҵарц рҭахуп. Нас аҩбатәи апроект ус уарҳәоит, уааи, абра Қарҭ аҵара уҵа, аҵара бзианы уҵозар, Америка уҳашьҭуеит, абра хәыда-ԥсыда уҭаҳҵоит, абраҵәҟьа уааганы аҵара уҳарҵоит, зегьы рыла уеиқәҳаршәоит ҳәа изыҟарҵои? Изыҟарҵо убри азыҳәаны ҳашмаҷу рдыруеит. Шәазхәыц ара, 10-ҩык аԥсуаа ржьар, 10-ҩык ақырҭцәа ржьар, 4 миллионк рахьынтәи 10-ҩык шаҟа процентои? 100 000 рахьынтәи 10-ҩык шаҟа процентои? Иашами, еилышәымкаауеи? Абри азыҳәан аматематика рхы иархәан ирыӡбахьеит. Арҭ ааҳхәап рҳәеит, еибашьра ианаламҵ, иааҳхәап рҳәеит. Ԥарала рҳәеит, иҳаргәыбзыӷып рҳәеит, аӡә даҳхәышәтәып, аӡә аҵара иҳарҵап рҳәеит. Уажәы нас дара ахԥатәи апланс ирымоу ахәаахәҭра, аҳәынҭқарра аграница аан ахәаахәҭра, уи зегьы аҵкьыс еицәоу усуп, избанзар аԥара аҵара даналагеит аԥсуа Қырҭтәылантәи атовар ааиго, агьиуа мамзаргьы, усҟан аԥара аҵара даналагеит, нас еиуацәахо. Нас уа аиуара, аԥара дырҳар, еицдырҳар ақырҭуеи аԥсуеи, аиуара рыбжьалап, рхәыҷқәа рнаҭап, рнырацәа еигәахап, уи аӡә дҟалап, ҩыџьа ҟалап, 10-ҩык ҟалап, 100-ҩык ҟалап. Абас ауп абри агоризонталтә, абас, абас, нас ус рҳәо ҟалоит, ара Қырҭтәыла ҳәынҭқарра бзиоуп, иҟалеизеи, нас иалымҵызар, шәааи ҳаицәажәап дареи ҳәа. Абрахь ауп ҳдырхарц шырҭаху. Убыс Владислав знык секунд дхәыцызҭгьы, ҳара ахаан ҳзаиаӡомызт. Ҳара ҳиааира зыбзоуроу, ҳара ҳиааира зыбзоуроу аибашьра, зегь раԥхьа иргыла ҳазшаз иоуп. Убри нас уа ауаҩы дхәыцыр ауеит, ишԥаҳазшаз, Анцәа ду иаҳхылаԥшуа, ихышьаргәыҵа ҳакәыхшоуп. Избанзар, убри аҩыза сара схаҭа избаз аан, уи уа изымцар акәын, атанк акәым, аҳәынаԥ скылымсыр акәын ҳтанк ахьцаз. Иџьоушьартә еиԥш, иахьагьы иџьоушьартә еиԥш, абри аҩыза шԥаҟалеи нас, ишԥаҟалеи ҳәа иџьоушьартә еиԥш. Итҟәацны иԥжәараны иахьааз, иахьымӡаӡеит, аккумулиатор аҿарсра иаҳҳәап, иԥымжәаӡеит. Абри аҩыза усқәак ҟалон иџьоушьартә еиԥш. Избанзар, абри сара сгәы иаанаго, са сгәаанагароуп исҳәо ари нас. Абиаара ҳабацәа рабацәа гәаҟхьан, мҳаџьырреи, рыцҳареи, хара рымаӡамкәа хара рыҭаны. Аабыкьа саԥхьон Лакоба ахәыҷқәа, шәа шәеиҵкьыс еибыз 14-15 шықәса зхыҵуаз, ирган, шәара аполитика, Асовет Еидгыла шәаҿагылоуп ҳәа Қырҭтәыла иганы ианыршьыз. Аибашьра цоит, 15 шықәса зхыҵуаз ршьит, 13 шықәса анырхыҵуаз, ҿаасҭақәак ҟарҵазаап. Абри изхысҳәаау, убри изы арыцҳара аԥсуа жәлар ихыргахьан, убриаҟара ҳанацәа ранацәа, ҳабацәа рабацәа анцәа иҳәахьан ҳрыцҳашьа ҳәа, абри инеизар ҟалап зны. Абри ҳгәаҟрақәа ирхыргаз ажәлар абриаҟара нхырга, абри идимытҟәацарц адунеи, абри анцәа иҟынӡа инеизар ҟалап, ма абыржә срыцхраап абарҭ абасҟак игәаҟхьоу ажәлар ҳәа. Анцәа дахьумырхәын. Данахьурхәу, уи еицәоу егьиаӡам, уи егьухәаӡом, миллионк уаҟазар, миллионк уаҟазаргьы. Убри азыҳәаны, Анцәа даҳахьмырхәырц азыҳәан ҳҳаҭыр ақәҵаны, ҳаӷа ҳиламхәахәҭуа, ҳаӷа иҟны ҳцаны ҽыхәышәтәроуп ҳәа, уара, сара еизызган сҭынхацәа ус расҳәеит. Абри џьара авариак сыхьыргьы схы сзымдыруа сҟалар, без памяти ҳәа урысшәа уҳәозар. Сызгаз убрахь ҽыхәышәтәра ҳәа шәысшәиуеит ҳәа расҳәеит. Аха сара даҽа гәыбӷанк сисҭаӡом, ихәыҷы аԥсра иаҿу уаҳа ԥсыхәа имаӡамкәа дигеит ҳәа гәыбӷан сызиҭаӡом. Уи аԥсреи абзареи атәы цәгьоуп аҳәара. Аха сара стәы сҳәеит, избанзар, сара 30 шықәса раԥхьа 100-нтә сҭахар акәын, анцәа сеиқәирхеит. Сара уажә абри аибашьра схызгаз аԥсуа ветеран ҳәа изхәаԥшуа Қырҭтәыла сганы ргәы камҳауеи сҩызцәа, уара? Саӷацәа рҟны снаган, ма избо, шәа аҿар изызҳауа, абиаара ҳазҳәоз абра ателевидение аантәаны иара ихаҭа дцан убраҵәҟьа иҽихәышәтәуан, иԥсы ҵаахеит, анааи ҳәа шәҳәар, аԥсуа ахаангьы иԥсҭазаара данынхоз ахьӡ ахьымӡӷ, ахьӡ ахьымӡӷ, абри дазхәыцуан. Ари уаназымхәыц, адыгцәа ишԥарҳәо, Владислав иҳәон, честь дороже жизни. Абри уаназымхәыц, егьаанагаӡом егьи зегьы. Ашкол хәыҷқәа зҵаарак рызцәырҵит ҳәа сыҟоуп, ҳарзыӡырҩып. Бзиара шәымаз. Бзиара баа. Сара исыхьӡуп Кәарҷиа Роберт, Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 1 аҵаҩы. Шәара абарҭ аамҭа бааԥсқәа иарбан хҭысу зегь раҵкьыс шәгәаҿы ианхаз? Аибашьраан. Аибашьраан. Зегь реиҵкьыс угәы иҵызшьаауа, аибашьра ашықәсаан вертолиот анкаҳаз. Уи сыла исымбеит, нас, авертолиот анатәҟәацуазоума, егьиумызт. Убри зегь реиҵкьыс угәы узырхьуа, ахаан ҳажәлар ирхамышҭуа, абас трагедиа дууп. Аис, нас ирацәоуп иҟоу. Аԥхьанӡа исҳәоз сзалымгаӡеит, раԥхьа иргылан Анцәа дҳацхрааит, абри ҳиааира зыҟалаз. Нас абарҭ рҩызцәа абри атрагедиақәагьы, амни ахәыҷқәа рыҵәаабжь, ажәҩан иалалан иахьцоз, убригь ҳазшаз иԥааимбарқәа, нас сара Анцәа дхасҵоит. Убырҭ рнеинӡа абри ажәлар зықәшәаны изоуа ҳәа иааҳәыртә еиԥш иҟоу. Нас зегь раԥхьа иргылан ҳазшаз ишьҭахь, ҳаԥхьа игылоз ажәлар зыгәра ргоз дҳаман Владислав Арӡынба. Ахԥатәи убыс исыԥхьаӡоит иҳахәаз, абри анационалтә қәԥара аҟамзи, абри, есымша 77 аԥсуа школқәа аныркуаз аԥсуаа, нас аӡәы-ҩыџьа ракәзаргьы иазықәԥон абри дырхынҳәырц, Тамара Платонова, Шакрыл Рома, нас 110-ҩык аԥсуаа ириҩит, Москва, абраҵәҟьа ақырҭцәа ҳладырҟәуеит ҳәа. Абри ақәԥара иҟаз, нас аидгылара ҳәа еиҿызкааз аԥсуаа, абарҭ абри аус иауз, идеологиатә аганахьала аус ӷәӷәаны иауит абри аидгылара. Убри аԥсуаа ааиднакылеит. Коллаборационистцәагь ҳаман. Аха ани аидгылара аус анауа аибашьра аԥхьа, уаанӡа абри аҭоурых ақәԥара ицоз, ари ашәышықәса, 20-тәи ашықәс, ашәышықәса ианалагоз аахыс ақәԥара мцози, убри ҳазиааиз нас иарбан, нас, хатә гәаԥхарала иааз ҳашьцәа, ахәбатәи угозар, дара реиҿымкаара ақырҭцәа иҳаибашьуаз. Дара убысҟан ҳаибашьра ианалага, дара хықәкыс, идеологиас ирымаз еиҭа Шеварднаӡе даналагоз. Иара аҩныҵҟатәи аибашьра ҟаланы ами, Гамсахурдиа дықәган дышнеиз, ааи, иҟалеит агырцәа, ҳара ҳазҭахӡамызт, аха иаргьы дызҭахымызт. Абарҭ агырцәагьы, ақырҭцәагьы еидыскылоит, аԥсуаа сыриааир, абарҭ еидыскылоит ҳәа ауп, идеологиа изирццакызгьы акәымзар, имырццакыр ауан, иаргьы еиликаауан, хәыҷык дааԥшыр, егьи, нас иусқәа иаҳа ишеиӷьхоз. Аха убри азыҳәан ирццакит. Еидтәала еидеигәаларц иҭахын. Аха убранӡа инеиуан ақырҭцәа, са убри ҵыԥхтәыс изаазго убри азыҳәан ауп, еилышәкаарц. Гамсахурдиа идгыло рыштаб хазы иаан аибашьра анцоз, еиҳарак Очамчыра араион. Шеварднаӡе идгыло рыштаб хазы иаан. Аԥсуаа ақәылара ҳарықәларц ҳандәықәлалак, хыӷәӷәарҭак анԥаҳжәалак, ус рҳәон дара, нас ҳарзымӡырҩуаз, уара анҭ азвездистцәа ргәыдышәҵа уахь, азвездистцәа ҳәа. Иуҭнырхуан. Ус ахаан. Иахьа ак ҟалар, уаҵәы Аԥсны ихьчатәызар, аоппозициа аахазы, иахьатәи аоппозициа, сара аоппозициа соуп, иахьатәи ҳҳәап, аха сара хазы сцаны аибашьра салагар, аштаб ҟасҵар, иахьатәи аҳәынҭқарра ахада идгыло аҿы хазы аштаб ҟарҵар, всё, ҳалгеит аԥсуаа. Ҳҳәынҭқаррагь ҳзыхьчом, акгьы ҳзааӡом. Уи уаҵәҟьа аҳәынҭқарра шәарҭаны аӡәык иеиԥш ҳаҟазоуп. Аи, аҩныҵҟатәи апроблемақәа рҟны џьара даҽакала ҳаҟазаргьы, ҳхәаԥшышьа, уигь иашоуп, уигь ыҟазароуп. Аха адәныҟатәи аполитика, ҳаԥсуаа зегь ҳаидгылан акы иҭаҳаршәлароуп. Цәҟьак иақәҳаршәалароуп. Уи аныҟамла, уи цәгьоуп, абри ҳаҩныҵҟатәи аполитика ихҟьаны, адәахьтәи аполитика аԥсуаа ҳанеидымгыло, иаҳзеиԥшу абызшәа анаҳзеимԥшаа, уи атрагедиа дууп. Аполитикеи аҭоурыхи, нас, ирацәаны аамҭа рзаҳкит, иаша азыҳәан, аха абри аибашьҩи аԥсихологиа, аибашьҩи иԥсихологиа шԥаҟоу, раԥхьатәи аԥышәа, аибашьратә ԥышәа шуоуз, насгьы убри уцәаныррақәа убри еиҭоуҳәар ҳҭахын, абра интересс ишроуа агәра згоит зегьы. Сара ҩныҵҟала сыхиан, ҳҳәап, аибашьра иалагоз. Ну, убыс схы сыԥхьаӡон, нас, аибашьра ҟалаанӡа убра Пицунда иҟаз агвардиа сеиҳабын, Алик Аиба еиҿикааз, уа сақәшәеит Гиви Камугович Ԥсаҭа Шкәакәа, уҩыза аԥсуа командир, са сзықәшәахьаз абри аԥсуаа акомандирцәа бзиақәа иҳамаз, Гена Ҷанба, Ԥсаҭа Шкәакәа, иҩыза акомандир дмаҷын. Ну, Сулҭан Сасналиев итәы, нас, уи есымша ирҳәо, Сергеи Ҭбар итәы уи есымша ирҳәо, нас, егьырҭ роуп, аха имаҷны ирдыруа Гурам Допуа. Иахьа иԥсы ҭоуп, Шәача доуп, аха Аԥсны абас дацәыӡшәа доуп. Атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ аибашьра анцоз. Абри Аҟәа ахы анақәыртәоз иара иакәын иҟазҵоз аоперативтә командование. Убри изцәа акомандирцәаан, урҭ шԥалагеи аибашьра? Урҭ зынӡа, иаҳҳәап, са сеиԥш аԥышәа рымаӡамызт арра аганахьала. Аха са сеиҵкьыс еиӷьынгьы уи хәыҷык, ҳҳәап, уажәы акоманда аҟаҵара иулазароуп. Урысшәала ирҳәоит, талантливый человек в одном, талантлив во всём ҳәа. Нас ус иҟоу ауаа. Егьыс, нас аԥсадгьыл агәыбылра агәымшәа роуроуп. Сара раԥхьатәи абои Гантиади ҳәа усҟан иашьҭан, иахьа Цандрыԥшь, убра сақәшәеит. Ус иақәшәеит, ҳаилататит, иҳаихсуаз даҳзеилымкааит. Ҳаихсыр ианалага, ус ҳгәы иаанагеит, ҳа ҳтәқәа роуп иҳаихсуа, ҳарцәеилагеит, ақырҭцәа ауп ҳәа. Абри сывараан Гәымба ҷкәынан, Мыз ҳәа иарҳәон. Дыхәны данырхә, ашьа анызбоуп ианыздыруа, шьҭа умхысыр уара ушыршьуа. Уи иара ус нас аибашьра иунарбо. Аха иахьатәи аибашьра шцо убыс иоуп акалақәшәа. Ҳара убысҟан аибашьра ахьаалаз ԥсынҵры дуны иҳаман. Избанзар, аибашьра даара технологиала ицеит ԥхьаҟа. Иахьа аӷа дбаны, уеихсыртә еиԥш ануоу алшара, уи ҭабуп ҳәа анцәа иоуҳәар ауеит. Узымнеир ауеит уҭыԥ уҭаб иҟынӡа, амҩан. Уҭабиа уахьҭоу ухы цәыҵоугаанӡа уршьыр ауеит, избанзар иухагылоу убаӡом иахьа, иуқәнажьуа убаӡом, ҽа технологиахеит. Иахьа аӡә дсусҭан дыҟоуп, аха убриаҟара ихшыҩ ыҟоуп. Амни адрон дадтәалан убыс инаишьҭуеит, уара уҭахызар Геракл уиаҟазар иагьаанагаӡом. Тимур Саҭамаз, Мраҭашәаратәи афронт аӡбахә уҳәеит. Сара издыруеит, нас, биографиа аҟынтәи, нас, Мрагыларатәи афронт ахь ушыҟаз, нас уи адесант уацны уӡхыҵма, убри аҭоурыхгьы иҭоуҳәар ҳҭахуп. Агвардиа анеиҿыркаауаз, сара исҳәар сҭахуп, убысҟан аԥсуа патриот, иахьа ианацәа Алик Аиба Самсон-иԥа ҳәа дыҟоуп. Убри иахьа сымшиҭкааны убра аус иуеит. Убри ихаҭԥарала Владислав иаҳәан, нас убра днеин Гиви Камыгә-иԥа иаҳәаны убра еиҿикааит. 50-ҩык аҽазыҟаҵара хысуан ар иалгаз, убырҭ иахьахынтә ркрыфара, рышәҵатәы, абџьар ада зегьы ара дадгылан, ихаҭԥарала. Уа Народный фронт, уа Назырбеи Ибжьноу ҳәа дицхраан, Витали Сулава ҳәа даан, Нугзар Долбаиа, Заур Бганба, нас ицхраақәаз усҟан. Аха урҭ иҟарҵоз, иаҳҳәап, аҟара шәшәынтә иара ихатәала иҟаиҵон. Анародный форумгьы нас иҟаз Гагратәи аиҿкаара, нас уа аҷкәынцәа бзиақәа неит, убра ҳаибадырит. Уа Џьон Ҭбар, Алхас Шамба, Зарандиа Даур, Ҷыҷка Тарба, Бесик Ҵкәиа, Седро, ирацәаӡа, уи ус 200-ҩык иреиҳаны ицеит, ргәы иалымсааит, Витиа Шьыршьелиа, зегьы, Гарик Пандалион, зегь рыхьӡ сызҳәом уажәы, избанзар аӡәы итәы уҳәар, аӡәы егьи игәы иалсыр ауеит, ари уаҩы, уи хықәкыс иаҟаӡам ари аҩыза. Убырҭ убра Гагра шәаналало, БРДМ шәымбахьыгылами, убри Витиа Шьыршьелиа иҷкәын иргылеит, убра Амԥар Имзар, Витиа Шьыршьелиа, Гарик Пандалион убри иақәтәан. Убра апулемиот ҳамаӡамызт, ҩ-пулемиотк ҭагылан, БРДМ. БРДМ велосипед ҳәа иашьҭан, зегь раҵкьыс иԥсыҽу кәылӡбры техникан. Убригьы ҩ-пулемиотк ахьақәгылаз, апулемиотк ҳамаӡамызт, алаба рыԥшаан, алаба ҭарҵан, ачехол ахарҵеит. Абри, нас, апулемиот ҳамоушәа иаҳжьоит ҳәа, уи аибашьра ҟалаанӡа иҟарҵахьан. Убыс ачехол ахан, апулемиот ҳамаз, изхысҳәаауа. Абри аибашьра анцоз Хамса Тарба ҳәа хаҵаки сареи ҳаибадырит, 18 шықәса аҭакра ихигахьан. Убри ахаҵа, уи уа проблемақәак иман, иара дрылҵхьашәа егьишәа акаандо, амашьына аҟны дҭалан, машьынала ҳныҟәигон, сшәыцхраауеит ҳәа дааит, 70 шықәса рҟынӡа днеихьан. Деибашьит, Гагра ахы ианақәиртәоз. Нас иҳәеит, абра шәнызҟәызго, амашьына иман, девиатка усҟан имаҷын, Мерседес иаҩызан. Абри зны ҳашҭаз дҭалан, абри арычаг ашьҭахьтәи аскорость ҭазыршәуаз ԥиҵәеит. Ари иҟоузеи, арычаг зԥуҵәеи ҳәа. Аԥсуаа, иҳәеит, амашьына ҳҭатәазаргьы, абраҵәҟьа, иҳәеит, ашьҭахь аҿаҳамкыроуп, иҳәеит. Ԥхьаҟа мацара шәцар. Задний ход захьӡу абра машьынаагьы иҭаҳмыршәыроуп, иҳәеит. Абри раԥхьа иџьаҳшьеит, уара, Гагра аҭыԥқәа абрахь џьара уныбжьалалак, нас шьҭахьҟа уцароуп, узыбжьыӡом, ҳҭыҵны амашьына ҳагәыҵасуеит. Иҟашәҵои анырҳәалак, нас изымдыруа аӡә дҭатәазар, аа, иаргьы доуп, абри абас иҟаиҵеит, аԥсуаа, абри амашьына ангьы ашьҭахь аҭаршәра азин ҳамаӡам, шьҭахьҟа ҳцоит ҳәа ҳамхәыцроуп ҳәа. Хьаҵшьа ҳамаӡам. Абри хьаҵшьа ҳамаӡам, амашьына ангьы ҳамаӡам ҳәа, абри азыҳәаноуп ҳзагәыҵасуа, ҳазҭаршәӡом, иԥиҵәеит арычаг ҳҳәеит. Аха абри идеологиа. Абри заҳауаз идеологиан игәы шьҭнахуан. Шәазхәыци, иахьынӡаӷәӷәаз аидеологиа, иахьа уаҩы изаҳамаӡам. Изхысҳәаауа, егьи адесант уҳәеит, адесант, нас адесант цон. Уигьы убыс иҟалеит, уа моментқәак аан, егьи, нас, аград ақәыргылатәын, аград хәыҷык, аагара хәыҷык ихьанҭахеит, аха нас иааҳгеит, иақәҳаргылеит Лакәыт Чантович, Заур Чантович Лакәыт ҳәа заҳҳәон, нас, убри сара сыздырӡомызт. Убри саргьы убрагьы сҳәарц сҭахуп. Аӷба ҳхылеит, аӷба ахаан сақәтәан амшын сымхылаӡацызт, апулемиот ақәыргылан ҳхылеит. Убра Владислав Арӡынба днеит, абри адесант ахьақәтәоз акәым, аҩбатәи аӷба, абри Гәдоуҭа абжьамҳаџьыраа азыҳәан апамятник ахьдыргылаз, Убраҵаҟа акәын, иахьӡу, ҳахьақәтәоз. Убра абџьар ақәҳҵеит, убра Владислав Арӡынба дгылан, исгәалашәоит, аҭын абас акаҿы еикуан, акаиршәуан, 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 аамҭала хәыҷык ҳахьӡаӡомызт, Сулҭан Сасналиев ииҳәаз, ҳаамҭа хәыҷык иахарԥеит. Ҳашнеиуаз, нас, иара рҳәеит, уицыз рҳәеит. Иара иӡбахә саҳахьеит, ахаан дсымбаӡац. Иара уицыз рҳәеит, ду, абри аӷба шәаԥхьа уна, ҳара ҳашьҭагылан ҳцоит. Нас уи агрессорқәагьы иҳацу ауп, акатерқәа, ВМФ ҳәа иҳамаз, Ачба деиҳабын, Лакицын ҳәа соуп, начальник штаба, Али. Хатәгәаԥхарала иааз Дагестанынтәи. Изхысҳәаауа, урҭ дара уи ҳаӡӡамызт, аха абри дыхтәалеит, уахынла, сааҭ 3, Тамшь, абри Бзан ума, аӡы иахьалало, абри анахьдыргылаз, Тамшь, апансионат ахьдыргылаз, убраҵәҟьа дыхтәалеит, ду, ну, снеит уажә саргьы, аха ара аӡы, ари аград ҳзақәхӡом, избанзар ара аӡышьҭра убыс ирацәоуп, изақәӡом. Уара, сҳәеит, ҳара ишԥаҟаҳҵо, сҳәеит. Абра, иҳәеит, арациала ицәырҵыр акәын, основная частота ҳәа иҟоу, запасная частота, аӡәгьы ицәырымӡеит, иҳәеит. Нас амца еиқәҵаны, иҳәеит, абри асааҭ, астрелка шгьежьуала, абас, фонарь кны идыргьежьлар акәын, иҳәеит. Ишәԥылар акәын. Иаҳԥылар акәын, иҳәеит, аӡәгьы даҳԥымлаӡеит, иҳәеит. Абри, иҳәеит, схатәы схы иаӡбаз ала, иҳәеит, ари сҟаҵаны абра садгылеит, иҳәеит. Абри дыздыруа иара Заур Чандович, нас, иура дуӡӡам. Абри аниҳәа, убиаара сыӷәызжьы гылеит, уара, ари 300-ҩык ауаа изақәтәоуп, ари аҩыза ари сҟаҵаз, абри сышгылаз даухеит, са саара хынтә еиҳахазшәа збеит уаҳа. Абри аҩыза сгәы иӷьыз агәаӷьра. Абри убра пулемиот зкы қырҭуак дтәазҭгьы аӡәы, гранатомиотки, пулемиотки, уаҳа абри 300-ҩык ааӡамкәа убра иҟәаҟәаса, ҳаҟаӡамкәа просто ҳақәихуан. Уара, сҳәеит, шаҟа анцәа бзиа уибои, сҳәеит, абри аҩыза агәаӷьрагь уиҭеит, агәаӷьра аҭахыми, даҽа цар ауан, сызхымӡеит, сабахыҵуеи, аҩыза ихахьы имгар ауеит, аҩыза ариск. Аха абри ауп аманшәаларагьы, афырхаҵарагьы аанаго убри ауп. Абри аҩыза ҟаиҵеит, иахьагьы иансгәалашәо, абри агәаӷьра. Са исзымгәаӷьыр ҟалан, избанзар ишәарҭоуп, 300-ҩык ауаа уман уцоит, иахьузымдыруа џьара унеины ухтәалоит, иузыԥшу дузымдырӡакәа. Сара Дамеи Барсба сыхьӡуп, аҵара сҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, зҵаарас исымоу убри ауп. Шәара, иаҳдыруеит, ҳәарада, аибашьра шәахысит, аԥсҭазааратә ԥышәа шәымоуп, иахьатәи аҿар ирзеиӷьашәшьои? Ахьатәи аҿар сара уажәаагь срықәлам, акгьы хәыцны исымам, аӡәы имаҳац. Ирасҳәо убри ауп, ҩба ирзеиӷьасшьо. Акы, ахаан ирхамышҭырц, зыԥсадгьыл зцәыӡыз, зегь шицәыӡыз. Уи са сакәӡам исҳәаз, ҳабацәа рабацәа роуп. Ҩба, аҵара, Дмитри Гәлиа ииҳәаз, аҵара лашароуп, ҵарадырра лашьцароуп. Абри ҩба анеиқәшәа ауаҩ иҟны, иԥсадгьыл бзиа аниба, иԥсадгьыл данахыӡаа, зыԥсадгьыл бзиа збаз зҭаацәа бзиа ибоит. Иԥшәмагь ҳаҭыр лықәиҵоит, иангьы ҳаҭыр лықәиҵоит. Уи ус иҟалаӡом ҽакала. Убри деиҿкаахо. Аха аҵарагь змамгьы убригь дзеиҿкаахааӡом. Абри аҵара иреиҳау проектны иҳамазароуп. Аҵарала агьырҭ ҳанраҵаха ажәларқәа, ҳара конкуренциа ҳамоуп адунеи, 290 еиҳаны аҳәынҭқарра иоуақәа ҳконкурентцәа роуп. Абри аконкуренттә среда ҳаҽҿаҵаханы ҳаауеит ҳара. Абас ҳалалаӡом, даргьы ҳазхарҵаӡом ду, аха абри аҳәынҭқарра зегь ҳанхарҵалак, сара ганкахьала сшәо, абри мышкызнык ҳанхарҵалак, зегь ҳанхарҵалак, зегьы ркультура рыман иаауеит. Посольство цыԥхьаӡа дыргылар шәҳәынҭқарра. Абри ркультура рыман иаауа ҳара ҳзыҳәан беиарахоу, иаҳзеилкаауама, Ҳа ҳтәы кажьны, даҽаӡә икультура ҳацгылоуп. Ама, иахьа, иаҳҳәап, Аԥсны апосол ҳәа иԥхьаӡоу џьара данцәырҵуа, са исҭахуп уи даҽакала ргәы иаанагар, аԥсуа маҭәа ижәырц азыҳәан. Избанзар, Аԥсны дахаҭарнакуп. Шәгәаламшәаӡо, Мушьни Лашәриа Медведев ианиҭоз аҳамҭа ду, иаԥсуа маҭәа ишәҵаны днеит, дшаԥсыуоу убан. Хьудар Какалиа ҳәа даан, Сталиан аԥсуа делегациа, ақырҭцәа рделегациа иацны иахьынхаз, иара заҵәык акәын аԥсуа кәымжәи акабеи зшәыз, убра иаанханы иҟоуп. Иахьа Сталин днеины афотографиа ҟарҵеит, еидгылан, иԥсуа имаҭәа ишәҵаны. Убысҟан аҳәа имӷаз рыла днармышьҭырц иалаган, днашәышьҭ иҳәеит. Уи нас аҭоурых аҟынгьы иаанхеит. Араб шәихәаԥши, араб имаҭәа ишәуп, ичалма ихоуп, иаҳҳәап, ихааны иамоу. Имерседесгьы гылоуп, икомпиутергьы гылоуп, Лондонгьы аҵара далҵит, ма аҵара далгеит, иара итәы каимыжьӡеит, ибызшәа каимыжьӡеит, имаҭәа каимыжьӡеит, идин каимыжьӡеит, иҵас каимыжьӡеит. Убысҟаноуп уара аҳаҭыр егьырҭ иануқәырҵо. Сара абра, иаҳҳәап, урысшәала ицәажәо усгьы смааргьы ҟаларын иахьа, избанзар, абри сара есымша телехәаԥшрала сыддырбоит, сырдырбоит, ԥыҭҩыкгьы ргәы ԥҵәахьеит ҳәа соуп. Аха ԥсышәала иҟалоит ҳәа анырҳәа, ара сцоит, ԥсышәала сцәажәоит иахьынӡасылшо сҳәеит. Уԥсшәа ҳаҭыр анақәумҵа, уабацәа рдин, уабацәа рҵас, уабацәа рқьабз ҳаҭыр анақәумҵа, нас уаԥсыуаӡам. Убри уҩыза аԥсшәа ззымдыруа аԥсшәа иурҵар, иара урысшәа ус иуҵоит, убри уара Аԥсны уацхрааит ҳәа иԥхьаӡа. Шәыԥсадгьыл абзиабареи, шәыԥсадгьыл абзиабара, уи шәыбызшәа, шәкультура абзиабара зегь аҵанакуеит уи уахь. Иаҵареи. Иахьатәи иреиҳау иҟоу, убра аҵара аганахьала иреиӷьу иҟоу убри рҿышәкаароуп. Иҭабуп, Ҭемур, аамҭа ԥшааны ҳастудиахь уахьымҩахыҵыз. Иҭабуп, аҿар, шәзын аинтерес аҵан ҳәа сгәы иаанагоит иахьатәи ҳаицәажәара. Иҭабуп. Бзиара бзаалааит, ҭабуп шәаргьы. Ҽазнык ишәыдысныҳәалоит, агәамч, агәабзиара, аманшәалара Анцәа ишәиҭааит, Анцәа сиҳәоит, Анцәа даҳхылаԥшааит ҳажәлар зегь.